Hello, ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garotin Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Dakemingna, da·alna nambalrangko anga on·angtaina. Da·alni tarikde 14 tarik, ja 3, 2024. Mijalni first round 79, second round 41. Da·ode, ia angni on·atgipa nambalrangde success ong·jaha. Anga na·simangna hit nambalo 78-kosa on·a ne, 78-kosa on·a. Da·ode 1 point up mo, 1 point up. Dakemingna, jeba ong·bo, da·alna an·ching niangtaina. Angni chanchiani gitade jumangrang success ong·engen ine ka·donga, maina mitam manderangde upload ka·atani kantasa kantagni ja·manon, mitamrangde nang·ni jumangde 79 ong·gen inemingna mitamrangde comment-ko ka·atenga. Uarangde man·engen mo, mitamrangde jumang pe·na changa, mitamrangde dingtang dake pe·a. Uni gimin jemangan jumangrangko name dake pe·e kal·na gita changachim, na·simangna da·alba anga jumangko ra·bataia ne. Jumangko namen ra·bataha, uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo, da·alde jumangde bang·a ne, jumangde bang·kala, uni gimin anga agre bang·e aganangjawa. Uan last-o nikgipako anga na·simangna aganangaigen ne. Last-o nikgipako aganangaigen. De, da·ode da·alna house aro ending-ko niangna. Da·alna skanggipa house-ko on·angna. House-de 7 house, 2 house. Dakemingna ending-de 5 ending, 0 ending. Ianiko na·simang crossing ka·emingna kal·na gita nanggen. Na·simang salantin ianikode crossing ka·e kal·na gita nanggen ne. Ian dake na·simang salantin kal·rongemingna ma·sia. Ianikode na·simang cross ka·emingna kal·na gita nanggen. Da·ode skanggipa na·simang ending rako kal·bo, 05, 50, dakemingna 72, 27, 70, 07, 75, 57, 25, 52, 20, 02. Ianikode na·simang salantin crossing ka·e kal·na gita nangaia. Uan nambal dingtang dingtang ong·genchim ong·ode iano ming 12 gutirangde gapaia. Uni gimin na·simang iarangniko tariemingna kal·bo ne. House aro ending-nikode, dakemingna anga ianikode mitamko direct nambalo aro bang·a bang·gija ra·na batgen, ong·ja ong·ode nia nokmo. Na·simang ianikode tariemingna kal·aibojok. Joljol anga na·simangna da·ode hit nambal aro direct nambalko on·angna. Iarangko na·simang niemingna ra·na gita man·gen. Mijalba anga na·simangna chance-kode on·achim indiba ame dakenmo. Success ong·jagenchim ong·ode, uni gimin na·simang jumangko pe·e ra·na gita man·gen. Maina anga jumangrangko na·simangna namen update ka·gen ne. De, da·ode direct nambal mo, direct nambalko on·angchengna. Bang·e on·jao nambalko mingbri gutikosan on·ataigen. 38, 35, 34, 70. Gittam house-niko minggittam on·atenga, sni house-niko mingsa. Iarangko na·simang jekon ulta ka·e kal·na gita nangachim, ulta bulta dake kal·na gita man·gen. Da·ode iano mingbri gutikosan anga on·atenga. Uni gimin na·simang ulta bulta dake kal·na gita man·gen ne. De, da·ode iarangoniko na·simang, na·simangni target donggenchim ong·ode iako screenshot ka·e ra·bo ne, screenshot ka·e ra·bo. Uni gimin na·simang target meliaba na·simangni jumang baksa meligenchim ong·ode, na·simang iarangko ra·na gita man·gen, indiba na·simangni ska, anga na·simangko ra·bo inede dra nakrare man·jawa. Na·simangni kusi ong·a, na·simangni target-o an·tangtangan nigrikemuna kal·na gita man·gen. Maina da·ororode target number aro hit number-de success ong·aniko man·jaenga. Jumangrangko na·simang pea ra·na sikenchim ong·ode, jumangrangko man·gen. Anga na·simangna an·ta last-o jumangko agananggen ne. Da·ode na·simang direct number aro hit number-rangko niangbo, uni ja·mano anga na·simangna jumangko update ka·e on·gen. De, da·ode screenshot ka·e ra·bo. Joljol anga na·simangna hit number, jedakode hit ka·e kal·na man·a gita number-rangko on·angna. 78, 75, nangdimangengjok. 75, 74, 16. Hit number-oba mingbri gutikosan anga na·simangna on·atenga, bang·e number-ko on·atjawa. Iarangonikoba na·simangni ulta ka·e kal·na sikenchim ong·ode, ulta ka·eba kal·na gita man·gen. Na·simangni ska ulta ka·gijaba na·simang kal·atna gita man·aigen. Da·ode ianiko na·simang screenshot ka·e ra·bo, na·simangni target meligenchim ong·ode, na·simang kal·na gita man·gen. Ian hit number mo, jedakode na·simang hit ka·e kal·na man·a gita, da·si direct number-niko 20 kal·genchim ong·ode, ianikode 50 ba 30 dake na·simang kal·skabo mo. Unode na·simang man·genchim ong·oba namkalgen, maina bang·a salon kal·genchim ong·ode hit number-nikosa kal·rongbatai, unigimin na·simang hit number-nikode on·tisa hit ka·eba na·simang kal·na gita man·gen ne. De, da·ode joljol na·simangna maidake number-rangko kal·na gita nanga, iarangko na·simangna on·angemangna, jumangrangko agane on·angen. Unigimin na·simang jumangkoba knae ra·na gita man·gen. Da·ode angni booking on·giparangde kal·jaha, indiba anga na·simangko agana angni booking-nikode jagimik kal·na gita na·simangna on·ataha mo, jagimik kal·na gita booking number-kode. Aro gipinkoba na·simang tangka donggenchim ong·ode kal·atna gita man·aigen, maina uarangde ru·utgijan kal·aigen. Da·ode jagimik kal·na sikenchim ong·ode na·simang kal·na gita man·gen mo. Badiako target ong·bate nika, na·simang kal·na gita man·gen. Ianchim angni antisana booking number on·giparangde, indiba iarangoni kal·jaha. Indiba ia number-rangde bang·e ru·utjawa. Unigimin na·simang kal·na gita man·aigen, mingsako kal·manoba mingsako, mingsako kal·manoba mingsako, joljol watgale maibaimna kal·ani ja·mano na·simang kal·na gita man·gen ne, maina iarangde bang·e ru·utgijan kal·aigen, ia jan ge·sa number-kode kal·gen, ka·dongenga. Unigimin na·simang ia ja kal·e rona man·genchim ong·ode, tangka paisa tu·ongna gita man·genchim ong·ode nama. Maina ia jan ge·sa ge·sade kal·gen inemingna ka·donga, unigimin na·simang kal·e rona gita man·gen. Da·al bata 8ja ong·na gita am·engaha mo, da·al 14. Unigimin na·simang da·o sal 14 ba 15 kal·na gita nangaigenok. 13rangsa ong·aigenkon Morubalko changale. Unigimin na·simang kal·na man·genchim ong·ode nambatan ne. Na·simangnan profit. De, da·ode joljol maidake number-rangko kal·na gita nanga niangna. First round-ode 79 mo, 79. House-de 7 house. 7 house-ode 3 house, 7 house. 7 house-ko kal·genchim ong·ode, 3ni house-ko kal·rongbataia. Unigimin na·simang house-ko, 3 house-koba ra·na gita man·gen. Ending-de da·o on·angen, house-de ge·gni ong·enga, 3 aro 7 ne. 3 aro 7 ong·enga, unigimin na·simang ia house-ko minggniko kal·e nina gita man·gen. Da·ode ending-de 9 ending ong·aba mo. 9 ending-ko kal·genchim ong·ode, ge·gittam ending-rangko kal·rongbata. Ending. Da·one ending-de 8, 5, 4, iade ending line ong·enga ne. Ending line ong·enga. Dakemingna na·simang ending ra·na sikgiparangde ending-koba kal·na gita man·gen. Minggittam ending na·simang badiako important ong·bate nika. Na·simang mingsakoba select ka·na gita man·gen. Mingsakoba select ka·na gita man·gen. Da·ode ianiko na·simang tarieba kal·bo, 78, 75, 74, 38, 35, 34. Ian dakeba na·simang tarie kal·bo. Aro 85, 58 kal·ataibo, 54, 45-ba na·simang kal·atna gita man·aigen ne. De, da·ode joljol anga na·simangna ia house aro ending-niko tarieming kal·na gita on·ataha, unigimin na·simang tariemingna kal·na gita man·gen. Joljol da·ode jumangona re·angainok, na·simang nigrikemingna kal·aibojok ne. Joljol anga jumangona re·angainok, jumangko aganangainok ne. Da·ode skanggipade ia train accident ong·ana, uno namede nikjajok accident ong·a asolkode, indiba maibara chinga uno katenga accident ong·ana ne, namede nikginja bike-ko sale katenga sakgni. Dakemingna ja·mande adita katbarani ja·mano uno habi jabi mande bang·a hala ong·akta dakpilengjok, grapgipade grapenga. Dakemingna sandigipade sandienga, uno bang·a manderangni mitamde nogipa jonggipa dakbarang sia mitamde sigijaba, indake mata bu·a man·giparangba bang·a ne, una graptokenga manderang ne, graptokenga indakemingna chinga sakgni bike-o chingaba grapenga sakgni, indakemingna da·ode bike-o sakgni joljol re·anga uko nina gita ne, uko nina re·angenga. Mingsade inon bon·aijok uno re·angpilgipon. Mande indakpile bang·a ne. Mande bang·a aro train ba accident ong·gipaba mande bang·a, grapgipa grapenga. Indakemingna mingsade uan. Mingsade iano te·rikdeara panggittam donga. Indakemingna iano dal·gipa pangnima batabarang donga. Te·rik indakemingna anga ianiko te·rikdeko maibana neming, pikna nemingna a·kolko iano tu·e gitchimachi cho·enga. Tu·manchajok, adian tu·jokne, cho·petpetenga gitchimachi. Uni ja·mano ino nitimgiparang mande bang·a ne. Kudalchi ne, kudalba gitchima, uchi a·kol tu·e cho·enga te·rik dede panggittam donga. Indakemingna iachi chachapgiparangde bang·a. Indakemingna pika asolkode nikjajok. Indakemingna a·kol tu·e cho·ako nikenga ne. De iarangsan da·alni jumangde, unigimin na·simang bata ong·na krae nika, na·simang pe·emingna ra·aibojok. Anga jumangkode na·simangna namen agane on·jok ne. De iasan, kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck. Bye bye.